Actually apo idinalpas ti quarantine nan naibrigada isunan. Ket na medyo maamakpe lang apo idi ta din na siyempre na nasyakpe lang apo dagiti napaspasamak nga dagiti naaramid nga krimen nga kunana i-an-ana kenyana. Ket deti met dagiti manipud idi naibrigada na apo iti naipaniso na itipon iti seldan ket medyo naka-adjust met din apo. Awan mo ti kasla panang babalaw iti pata ng inmates, especially iti nagpilpilid lately natin kanipiso iti IPG. Ay awan met apo ta iti ngamin ti Your Orient pilat apo kaditi ti PDLs tayo nga dati INPJ ket pantay-pantay apo no adda man rumor sumrek ket masapul ket deti mabibuet pelikula nga deti kikto-kiktutan wenno deti masakyan nga kunana dagat hanggang mapaspasamak apo iso nga very disciplined apo digiti PDLs tayo ditoy. At dami lahat ang digiti mang bisita king kuanan dyan. Yes apo ti kanayon yung umay ket deti misis na apo nga every scheduled visiting day ket dalat tamet tugtog na deti baro na apo.